Leaders Conference Rachari Asong tum kiramtang Assam Legislative Assembly election kachapati ahud Assam kang kidoan opposition party chingrumsi BJP aphan parang nang pokwajo si pajirpo din lasi karbiang nong tami Congress Asong pen pajirpo si kachapati adin pa chithakpon sitami kidoan opposition party chingrumsi tami BJP aphan parang manidatte YP sitami APHLC Asong pen aphi chirumri lasi non KSC long MSC election ahud ke National Party penke pajirpo din APHLC Asong kasi chapati din din si kevangji amay long pen pangda election ahud nilitum phan rat tong nitum phan perem lo ne mate BJP ba ko manne RSS atum tong voting machine bang tempering that lo ne mane ko tempering ko lote pahe note that lo ne pilone nitum pu pedet po non pu tek that lo chini that po non man ke bang mo phi ke klang yi ke ma lai hui ta non neli phan ninje tu po neli party atum ajaha tu nang pu olo ki pu nang ninje tu po na pu ye ninje serak non na pen ninje tu po na pu abang ke election ke rem ke la Congress tu men ka chelang apot ba akapre ka party tu men ka chelang Congress chot kalilo la opposition party tu apan ka chelang pen apot lok si nili panang pulo la si opposition party tu pen APHLC tu la non kevangji MSC election na bangke chelang lik pu nili tu apan pu non pulo la si nilita ahok alam ke aprang benta la jirpo ka chibi ke la MLA election na phanana aprang benta la so jirpo ka chibi ke doverji pure tungi puta kali la sinon nili ki pu kangtung ke lalo non MSC election ning cikloner cap bakti dolo la so MSC election na long bangke ni tu APHLC debt si claim po la pen pini pen ke APHLC debt si nilitum la rat debt ke Georgia phan long le hey ke Georgia phan ke do ana kamta APHLC atum debt si nilitum claim po anut ka prek National Party atum pen ke nilitum chelang le debt po Lapun non Assam Legislative Assembly MLA election along APHLC pan ke khoyarat ke doan vote nang ki pi an pan APHLC mai pujung sikti Kathar pen pherang ke amay long ningji pon election kopia potong nilitum hana perem lo ne mat atum lo ne labang pudam de det si la rat atum APHLC apan aning ke dokra nang ke rap dun ra vote ta nang pi dun atum an hala a vote pi det amat bang phalang hudak ta dulo hedi hala tum phan an sita la nang pi an atum han ke nilitum APHLC pen nilitum nang litum pan ning aklong pen churul News Desk report KTV